Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wokondedwa womvera, ndikulandireni ku pulogalamu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu pa 3 August 2025. Ndi la Mulungu la 18 pa chaka, ndipo mawu athu oyamba akuchoka m'buku la Mlaliki, mutu 1 ndime 2 kuzadumpha mutu 2 ndime ya 21 mpaka na 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Veronica Chiutenda kuchokera ku Kagwa Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Akolose, mutu 3 ndime ya 1 mpaka na 5, ndiponso ndime ya 9 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Bernard Mdala kuchokera ku St Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu 12 ndime ya 13 mpaka na 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku Our Lady of Immaculate Conception Parish mu Diocese ya Tete mdziko la Brazil. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mlaliki. Zonse nzopanda phindu, akutero Mlaliki. Zonse nzachabechabe. Ndithudi zonse nzopanda pake. Paja nthawi zina munthu amene wagwira ntchito zolemetsa mwaluntha, mwanzeru ndi mwaluso, zonsezo ayenera kuzisiyira munthu amene sadakhetserepo konse thukuta kuti akondwere nazo. Zimenezinso nzopanda phindu ndipo nzoyipa kwambiri. Kodi munthu amapindulanji pa ntchito zonse zolemetsa ndi zodetsa nkhawa zimene amazichita pansi pano? Masiku ake onse amakhala achisoni, ntchito yake imakhala yovuta. Ndi usiku womwe mtima wake supumula. Zimenezinso nzopanda phindu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo kwa Akolose. Tsono ngati mudaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, ikani mtima pa zinthu zakumwamba kumene Khristu akukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba osati zapansi pano. Pakuti kunena za moyo wakalewo mudafa, ndipo moyo wanu watsopano ndi wobisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu weniweni tsopano. Choncho pamene Iye adzaonekerenso, inunso mudzaonekera mu ulemerero pamodzi naye. Iphani tsono zilakolako za mumtima wanu owumirira zapansi pano, monga dama, zonyansa, kulakalaka zosayenera, kukhumbira zoyipa ndiponso kusirira zinthu mwaumbombo. Kusirira koteroku sikusiyana ndi kupembedza mafano. Musamauzana mabodza, pakuti mwachita ngati mwavula moyo wanu wakale pamodzi ndi zochita zake zoyipa, ndipo mwavala moyo watsopano. Moyo umenewu Mlengi wanu akuwukonzabe kosalekeza, kuti mudzamudziwe kwenikweni ndi kufanana naye. Moyo watsopanowu palibenso zoti uyu ndi Muyuda kapena osakhala Muyuda, owumbala kapena osawumbala, munthu wachilendo, munthu osaphunzira, kapolo kapena mfulu. Koma Khristu basi ndiye opambana onse, ndipo amakhala mwa onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Munthu wina pakati pa anthu onse aja adampempha Yesu kuti, aphunzitsi, takandiwuzirani m'bale wanga kuti andigawireko chuma chamasiye. Koma Yesu adati, munthu iwe, ndani adandipasa ntchito yokuweruzani kapena kumakugawirani chuma chanu chamasiye? Atatero adauza anthu aja kuti, chenjerani ndipo mupewe khumbo lililonse lofuna zambiri. Pajatu ngakhale munthu akhale ndi chuma chochuluka chotani, chumacho sichingamtchinjirize moyo wake. Tsono Yesu adawaphera fanizo adati, munthu wina wachuma munda mwake mudabereka zinthu zambiri. Ndiye iye uja adayamba kuganiza kuti, nditani, poti ndilibe mosungira zinthu zanga. Tsono adati, nditere, ndizapasula nkhokwe zanga nkumanga zina zazikulu, ndipo ndizasungira zinthu zanga zonse ndi chuma changa m'menemo. Kenaka ndizauza mtima wanga kuti, iwe mtima wanga, uli ndi chuma chambiri chimene chizakukwanira zaka zambiri. Upumule, uzidya, uzimwa ndi kusangalala. Koma Mulungu adamuwuza kuti, wopusawe, usiku omwe uno akulanda moyo wako. Nanga zonse zimene wazisungirazi zidzakhala zayani? Posiriza Yesu adati, zimatero ndi munthu amene amaziunjikira chuma, koma sali wachuma konse pamaso pa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero la Mulungu la 18 pa chaka, mawu athu onse atatu alero akutithandiza ife kusinkhasinkha kuti ndi zinthu zanji zomwe ife timazitenga za phindu m'moyo mwathu. Kodi ndi zinthu zanji zimene ife tingazionese kwa anthu ena kuti timazinyadira m'moyo mwathu, kuti timayikapo mtima m'moyo mwathu? Kuti tiyankhe mwachilungamo komanso mokhulupirika funso limene loti ndi zinthu zanji zimene ife timazitenga ngati zinthu za phindu m'moyo mwathu, zitakhala zomvetsa chisoni kuti zinthu zambiri zimene ife timazitenga ngati za phindu m'moyo mwathu si za phindu kwenikweni. Zitopherezera mawu athu oyamba alero amene mlaliki akutiuza kuti zonse nzopanda phindu, zonse nzachabechabe, ndithu zonse zopanda pake, kuti zinthu zimene zili zopanda pake zimene nthawi zina ife timaziona ngati nzaphindu m'moyo mwathu, zinthu zimene sizithandiza ife kuyanjana ndi Mulungu. Koma chachikulu lero la Mulungu la 18 pa chaka tikupemphedwa kusinkhasinkha kuti kodi ndi zinthu zotani zimene ife tili nazo m'moyo mwathu. Ndipo tikamati ife tili ndi chuma, ndi zinthu zotani zimene ife tingathe kuwaonesa anthu ena kuti uwu ndi umene ulemerero wathu, ichi ndi chimene chuma chimene ife tili nacho m'moyo mwathu. Kodi chuma chimene ife tili nacho m'moyo mwathu timatha kuchionesa kwa anthu ena kuti anthu atha kumwada kuti mchuma chenicheni chimene chimatha kutibweresera ife ulemerero woyenera? Mwina chachikulu choti tikuyenera kusinkha pa tsiku lale kuti kodi chuma chimene ife tili nacho, zinthu zimene ife tili nazo zimatithandiza kuyanjana ndi Mulungu, zimatithandiza Kuyanjana ndi anzathu? Zimatithandiza kukhala mwamtendere ndi ena? Nchifukwa chake mu uthenga wathu wa lero tikupasidwabe fanizo limene likuphereza, limene likutithandiza ife kuzindikira kuti zinthu zonse zapa dziko lino lapansi si zamuyaya, ndi zinthu zimene ndi za nthawi. Koma chachikulu nchakuti pamwathu wa tsiku ndi tsiku tichilimike, tiyike mtima wathu komanso moyo wathu pa zinthu zimene zidzatibweresera moyo wosatha, zidzatibweresera ulemerero, zimene zidzatithandize ife kupeza ufumu wa kumwamba. So patati tiwunikirebe, tisinkhesinkhe chuma chimene ife tili nacho, zinthu zimene ife tili nazo, zinthu zimene ife zimatitayira nthawi, kuti tikati tsopano tikutaya nthawi yathu kuti ndikufuna ndipeze zinthu zimene zingathandize pa moyo wanga, kodi nzaphindu? Ndipo tikazipeza zinthu zimenezi, kodi zimatithandiza kuyanjana ndi ena? Chifukwa ambiri mwa ife, ngati mufanizo lathu la lero, munthu yakuti chuma chimene chinali chuma chamasiye chimene munthu wina ndikuti adachipeza, koma popeza kuti moyo wathu siwamuyaya, atasiya moyo wake, ndikuti zinthu zimene ife tili nazo za pa dziko lino lapansi tizazisiya, chifukwa kwathu si pano pa dzikoyi. Panopa timangokhalapo chabe ngati pa msasa. Choncho zinthu zimene ife tili nazo, tizoti zinthu zimenezi tili nazo chabe ngati pa msasa, zisatipangise ife kuyiwala Mulungu, kuyiwala ulemerero wakumwamba, kuyiwala chinthu, mphoto imene ife tikuyenera kuzayipeza tikazamaliza ulendo wathu wa pa dziko lino lapansi. Koma chomvetsa chisoni chakuti zinthu za pa dziko lino lapansi zatipangisa kuti ife ndi ena tikhale anthu odana, anthu osagwirizana, chifukwa cha zinthu za pa dziko lino lapansi. Chachikulu tifunika tizindikire kuti chuma chimene ife tili nacho chitithandize ife kukhala anthu a mtima umodzi, anthu oyanjana, anthu okondana. Zinthu zimene ife tili nazo zitithandize ife kuti tizigwiritse bwino ntchito, kuti tionetse chikondi pakati pa wina ndi mnzake, zithandize kuyanjana wina ndi mnzake. Koma zomvetsa chisoni kuti mabanja ambiri, mitundu yambiri idagawanika chifukwa cha chuma, chifukwa cha zinthu za pa dziko lino lapansi. Kuti tizindikire zinthu zimene ife tili nazo zithandize ife kukhala anthu oyanjana. Koma nthawi zambiri zinthu zimene ife tili nazo zimatipangisa ife kukhala anthu osemphana maganizo, kukhala anthu osemphana kaganizidwe. Mwina tiyambire mwina m'mabanja amene ife tili. Kodi zinthu zimene ife tili nazo m'makomomo zimathandiza kumanga mabanja athu? Tikabwera ku mpingo wathu kumene, kodi zinthu zimene tili nazo m'mipingo mwathu, m'maparishi athuwa, zimatithandiza kumanga maparishi athu, kumanga mipingo yathu, kumanga miphakati yathu, kumanga umodzi wathu ngati Akhristu? Kodi zinthu, ulemerero umene ife tili nawo pa dziko lino lapansi, kani ntchito imene ife tili nayo, kodi imatithandiza kutukula miyoyo yathu, kutukula miyoyo ya ana athu, kutukula miyoyo ya anzathu? Nthawi zambiri ngati ife tikukanika kugwiritsa bwino ntchito zinthu zimene ife tili nazo, itha kukhala ntchito, chitha kukhala chuma, utha kukhala ulemerero umene ife tili nawo, ngati tikukanika kugwiritsa bwino ntchito, ndiye kuti zikhala ngati zimene akunena Mlaliki kuti zinthu zonse zimene ife tili nazo nzopanda pake, zilibe phindu ngati sizikutithandiza ife kumanga mabanja athu, kumanga mipingo yathu, kumanga miphakati yathu, kumanga malo athu a ntchito. Mawu athu alero akutithandiza ife kuti tizindikire kuti zonse zimene ife tili nazo, chuma chimene ife tili nacho, mabanja amene ife tili nawo, chikhulupiriro chimene ife tili nacho, ndi chuma chimene ife tili nacho, ndi zinthu zimene Mulungu watidalitsa nazo, tizigwiritse bwino ntchito, kuti tikazigwiritsa bwino ntchito zitithandize ife kuyanjana ndi Mulungu. Chifukwa tikayanjana ndi Mulungu, zidzatithandizanso zinthu zomwezo kuyanjana ndi anzathu. Chachikulu chakuti tizindikire choyamba zinthu zimene ife tili nazo. Kodi tili ndi zinthu zotani? Ndipo zinthu zimene ife tili nazo timazipeza mwa njira yotani? Ndipo tikazindikira kuti mmene ndi zinthu zimene ife tili nazo ndi njira zimene ife timazipezera zinthu zosiyanasiyana zimene ife tili nazo, timazindikira kuti mmene tazipezera zinthu moteremu timazigwiritsa bwanji ntchito. Chifukwa ngati tikudziwa kuti zinthu zimene ife tili nazo ndi mphatso komanso zaulere zimene timalandira kuchokera kwa Mulungu, tidzazigwiritsanso bwino ntchito pofuna kulemekeza dzina la Mulungu, pofuna kubweretsa ulemerero wake wa Mulungu, pomuthokoza kuti zimene ndili nazo ndi mdalitso wochokera kwa Mulungu. Koma ngati zimene ife tili nazo zimatipangisa ife kukhala ngati zimene tili nazo, kuti mdalitso umene Mulungu watipasa kukhala chitonzo kwa ena, kukhala kuti timanyoza nazo anthu, ife kusemphana maganizo ndi kakhalidwe ndi anthu ena, ndiye kuti zinthu zimenezi nzachabechabe. Tsiku la lero la Mulungu la 18 pa chaka, tikupemphera kuzindikira kuti chuma ndi chinthu chofunikira m'moyo mwathu, chifukwa zimatipangisa ife kupeza zinthu zosowekera zimene ife timazifuna pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Koma chachikulu nkuti chuma chimene ife tili nacho, zinthu zimene ife tili nazo, kuti timazigwiritsa bwino ntchito, timazindikira kuti timayenera kuzigwiritsa bwino ntchito kuti zithandize kumanga miyoyo yathu, komanso kumanga mabanja athu, komanso kumanga anzathu kuti akhale pa njira ya mtendere, kuti azindikire kuti zinthu zimene ife tili nazo ndi madalitso ochokera kwa Mulungu. Tikatero ndo tizazindikira kuti zinthu zimene ife tili nazo zikutithandiza, zikubweretsa ulemerero wa Mulungu pakati pathu, zikubweretsa chikondi pakati pathu, zikubweretsa umodzi pakati pathu. Koma ngati sitikuzigwiritsa bwino ntchito, ndikuti nzachabechabe. Tiye tizindikire kuti zimene ife tili nazo ndi madalitso ochokera kwa Mulungu. Chachikulu nkuti tizigwiritse bwino ntchito pobweretsa ulemerero wake, potithandiza ife kuti tiyanjane ndi ena. Tisakhale kuti chuma chikhale chitonzo kwa ife, kutithandiza ife kusemphana maganizo wina ndi mnzake. Chuma chikhale chinthu chimene chingatithandize ife kubwera pamodzi, kuti tithandizane, kuti titukulane tonse, kuti tonse tikhale amodzi, kuti tizindikire zonse zino zimene timazipeza ngati chisomo komanso kuti ulemerero wa Mulungu, zitithandize ife kukhala anthu a mtima umodzi komanso anthu okondana. Chifukwa kumene kuli chuma chathu, kumene mtima wathu umakhala. Kumene kuli chuma chathu, kumene maganizo athu amakhala. Kumene kuli chuma chathu, kumene mphamvu zathu ndi malingaliro athu amakhala. Chuma chathu chikhale mwa Mulungu. Zaulere zimene ife tili nazo tizindikire kuti zimachokera kwa Mulungu, ndipo tidzazigwiritsa ntchito pofuna kulemekeza dzina la Mulungu, pobweretsa ulemerero wake, kuti pakutero zidzakhala zinthu zaphindu kwa ife ndi kwa ena. Amen.